Nangèng sa'at mangkèn, akadhi sa'at mangkèn, è arè mangkèn, è stadion otama ka'dinto, kaulâ atotor langsung dâ' ka ra'yat, ra'yat sadhâjâ Indonesia. Bâli' jhughân langsung dâ' sanèrbhâna alam dhunnya, dâri tèmor sampè' ka bârâ', dâri dâjâ sampè' ka lao'. Kaulâ samangkèn sama sakalè ta' atotor mènangka presiden mandataris, bânnè mènangka presiden perdana menteri, bânnè mènangka presiden panglima patèngghi. Kaulâ atotor è ka'dinto mènangka panyambhung lèsanna ra'yat Indonesia. Kaulâ atotor è ka'dinto mènangka presiden pangrajâna revolusi Indonesia.